Уӕрӕсейы райдыдта иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты сӕйраг къӕпхӕн. Абон рауагъдонтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой хими, литературӕ ӕмӕ географийӕ. Фӕлварӕн дӕттӕн пункттӕ ӕппӕт санитарон домӕнтӕн дзуапп лӕвӕрдтой бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Суинаг химиктӕ ӕмӕ дохтыртӕ, рауагъдонтӕ цӕуынц ацы азы фыццаг фӕлварӕн дӕттынмӕ. Афӕдзы дӕргъы хиуыл куыст ӕмӕ цӕттӕкӕнынад. Абон сбӕрӕг кӕндзысты сӕ зонындзинӕдтӕ. Икъаты Эрикӕйы йӕ сабийы бонтӕй фӕстӕмӕ фӕндыд дохтыр суӕвын. Химийӕ уӕлдай ма дӕтдзӕн биологи ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг. Чызг фидарӕй уыцы хъуыдыйыл хӕст у ӕмӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ къухы кӕй ӕфтынц ӕрмӕст арф зонындзинӕдты фӕрцы нӕ, фӕлӕ ма адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы ахасты руаджы. Абон иу тыхсын, фӕлӕ ӕнхъӕлын хорз результат раттын. Дарддӕр мӕ фӕнды медакадемимӕ бахауын ӕмӕ дохтыр свӕййын. Ӕнӕхъӕн афӕдз цӕттӕ кодтон мӕхимӕ, ӕнхъӕлын хорз ратдзынӕн ацы экзамен. Рауагъдонтӕн ӕрбахизӕны барынц сӕ тӕвд, скъоладзаутӕн ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг фӕкӕсынӕн, стӕй уӕд мидтыхстыл фӕтых уӕвынӕн хъус дарынц психологтӕ. Иуӕндӕсӕмкъласонтӕ ацыдысты аудиторитӕм, ссардтой сӕ бынӕттӕ. Сӕ цур ӕрмӕст ручкӕтӕ, калькулятортӕ ӕмӕ сыгъдӕг сыфтӕ. Ӕртӕ сахаты ӕрдӕгмӕ хъуамӕ райхалой 35 хӕслӕвӕрды. Сӕ ныфс дарынц ӕрмӕст сӕ зонындзинӕдтыл. Мӕхи цӕттӕ кодтон цалдӕр азы. Уымӕ гӕсгӕ абон алцыдӕр кӕй бафтдзӕн мӕ къухы, ууыл гуырысхо нӕ кӕнын. Дохтыры дӕсныйадмӕ фӕнды райсын Мӕскуыйы медицинон институты. Хъуамӕ ацы фӕлварӕны ӕппынкъаддӕр райсон 80 баллы. Алы аудиторийы дӕр ис маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ, сыгъдӕггонд цӕуы агъуыстыты уӕлдӕф дӕр. Сывӕллӕтты ӕдасдзинадӕн ис ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Фӕлварӕн аразджытӕ кълӕсты раттынц амынддзинӕдтӕ, бӕстон сын радзурынц хи дарыны фӕтк, бланкты рӕдыд ма руадзын ӕмӕ рӕстӕгӕй раст спайда кӕныны тыххӕй. Помимо экзаменационных материалов могут находиться только гелевая капиллярная ручка с чернилами черного цвета, документ, удостоверяющий личность. Суинаг абитуриентты ныфс бауадзынмӕ ӕрбацыдысты сӕ ныййарджытӕ. Бирӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕлварӕны кӕронмӕ, сӕттынц ыл, сӕ хъӕбултӕй къаддӕр кӕй нӕ тыхсынц, уый. Фыццаджыдӕр нӕ сывӕллӕттӕн фӕдзӕхстам, цӕмӕй ма тыхсой. Фӕлӕ раст куы зӕгъон, уӕд ныййарӕг йӕхӕдӕг къаддӕр нӕ мӕт кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллон куы зона, ӕмӕ йӕ мад скъолайы кӕрты ис, уӕд ын уый кӕмдӕр ӕххуыс дӕр кӕны. Уымӕ гӕсгӕ ӕз алы фӕлварӕнмӕ дӕр цӕудзынӕн. Ацы аз республикӕйы ЕГЭ ратдзысты 4000 рауагъдоны бӕрц. Уыдон 3 500 сывӕллон скъола фесты каст ацы аз. Аттестат райсын та иуӕндӕсӕмкъласонтӕн уыдзӕн ӕнцондӕр. Для того, чтобы получить Цӕмӕй аттестат райса рауагъдон, уый тыххӕй хъӕуы раттын уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ математикӕйӕ фӕлварӕн. Дарддӕр та сывӕллон йӕхӕдӕг равзары, цы ахуырад райсын ӕй фӕнды, уымӕ гӕсгӕ ӕндӕр предметтӕ. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ базондзысты 2 къуырийы фӕстӕ. Абон ма рауагъдонтӕ лӕвӕрдтой фӕлварӕнтӕ географи ӕмӕ литературӕйӕ. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ базондзысты 2 къуырийы фӕстӕ. 3 ӕмӕ 4 июны та сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕндзысты уырыссаг ӕвзагӕй. Калоты Дзерассӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ.